Añár báiyoré keéngori mari félaiye, hoi bade ítar giyé mane guli mari di félaiye. Ek hoto guli mari der bóle inti, ek hoto guli mari inti niyala bóle tar ma, tui bóle ki ar ma. Ibá uggwá eén moksusola operecon, zibár zoriya kintu Ruáingar zindigi bilkul nac ói giyói. Ze opereconor zoriya kintu lak lak manúic nizor nam árai félaiye. Añára zodi yiántu 47 bosór anik fissá zodi zaidde óile, 1978 mazé Jenerel Ne Win e uggwá operecon lonc goijjé, zennár nam dil de Operecon Naga Ming, Ingirazir mazé King Dragon. Yiántu 4 bosór fore Jenerel Ne Win e ar uggwá kanun toiyar goijjíl, 1982r kanun. Íba loiyóre yó Ruáingaye bicí duk faiyé. E din yián target úde Ruáingare goijjé de yá. E operecon ibár moksús óilde ki, Ruáingattu ki ki dokument asé de, Ruáinga hoóde ín Arkanor né, Ruáingar nosól ki accíl de, yían saibálla bóliyóre. Yíanor fisé rizon arekkán asé de ki, Ruáingare zodi dokument nafadde óile Ruáingare bidecí hoibálla bóliyóre, Bangali hoibálla bóliyóre, moksús yíano asé. Arkan hoóde dec yían kintu 1784 or mazé Bormár uggwá empáyare etek gorónor fore kintu otometikeli Arkan hoóde yían Bormár mazé góli gílgói. Mogor eré bútore ze uggwá Ruáinga hoiyóre lofzó asé, Ruáinga Muslim, Kemmim Muslim, itarár ze ekkán digniti asé, itarár ze ekkán rait asé, yíanoré foijjonto hári loibálla bóliyóre operecon ibá goijjé de yá. Operecon Naga Ming ibár thaimor mazé Jenerel Ne Win or hókumote Arkanor mazé zaiyóre, hár ekkán zagar mazé zaiyóre Ruáinga ókkolor aidentiti cek gorá cúru goijjé. Yáni Ruáinga ókkolottú ki dokument asé, Ruáingattú ze hodún kaáth asé, hár ekkán jinis kintu cek gorá cúru goijjé. Mogor ze sulor mazé maincóre cek gorér, é sulor mazé kintu dhoilla bodhoilla dokument ókkol dekér. Zeén niki kissúttu dokument asé ar kissúttu dokument nái. Tóu zeén taráttu dokument faa, ítararé diyán torika motafek menten goré. Ruáingaye dokument ódde óile zodi manúic íbar kerektar bála dahá zadde óile dokument yíanoré hári noloó. Tóu zodi manúic ekká cída cáda, yáni dokument yían hári lodde óile kissú nogoríbo de dekér, tóile manúic íbattú dokument hári loi félaitó. Tóu zeén taráttu dokument nafaitóu ítararé ziyólot ditóu, yátoba tuáñra Bangladecóttu aiccó hoiyóre, Bangladecótte namor lebél diyóre ítararé zulúm goittóu. Tuáñra Bangladecóttu aiccó de ín Bangladecór mazé zoogói, ín hoiyóre. Tóu zobana íbar mazé kintu becbák manúic ítara Arkanor mazé tái nofari Bangladecór mazé aái zaitói. É operecon íba lonc goijjé de yíanor fisé bodda ekkán kintu rizonó asé. Zeén niki añára hoói fari de 1971 or mazé Bangladec hoóde yían Pakistanottú azad óiye de. Yárfore Bormár hókumote deikké de añára zodi Arkanor mazé ze hodún Ruáinga asé, Bangladecóttu faráiye de yíanor lebel loiyóre zodi taráre añára zulúm gorídde óile, tarár decór mazé tará zaibói yían hoiyóre kintu operecon ibá lonc goijjé de yá. Mogor asól hotá hoilé kintu añára yíano hoói nofarim de, Arkanor mazé kintu kissú kissú Bangladecóttu manúic ókkol Britice niil. 1826 or mazé British empáyare Bormáre kintu kobza gorí félail. É sulor mazé kintu Britice uggwá egiriment goijjíl, sacúk goijjíl Bormá loiyóre, ze sacúkkor nam accíl de Treaty of Yenduba. É sacúk fonná íbar fore kintu British empáyare Bangladecór zekkán Kosbazar ilaka accíl yíanottú becbák maincóre kintu Arkan decór mazé ál goríbolla bóliyóre aintóu. Mogor onoráttu eré bútore ekkán hotáre note gorá foribóu de kiín hoilé, 1826 or zobanar mazé kintu Pakistan, Indiya, Bangladec iín kintu ekkán accíl. E tiníyan dec Indiya accíl. Eré bútore Bangladec, Pakistan, Indiya sira óiye de hoóñtte 1940 añctor zobanar foroiya. Tóu yíammot añára hístorir mazé wafes zaigói, 1970 añctor zobanar mazé. Ze sulor mazé Bangladec hoóde yían sira óigiyoi, yárfore Jenerel Ne Win e báffe de ki, añára zodi Arkanor mazé ze hodún Ruáinga asé, Musúlman asé, ítarattú zodi añára dokument saái de óile, dokument zodi tará di nofaredde óile tará Bangladecór mazé faráiboi. Kiyá? Musúlmanolla Musúlman than asé de éilla uggwá báfa kintu Jenerel Ne Win ottú aiccé. Zeén niki Bangladecór mazé ze hodún Musúlman asé ítara Arkanottú ze hodún Musúlman duk faiyóre, zulúm cóoiyóre, nizor nam áraiyóre zaibóu, ítararé eksép goríbou de yían buzíyoré, ítararé decótte mani loibóu de yían buzíyoré. But é salaki yían kintu Bangladecór óhonor zeggúa hókumot accíl, íbaye buzí félaiyé. Yían Jenerel Ne Win or ekkán bodda salaki de yían. Te ze sulor mazé Bangladecór mazé kissú Ruáingga ókkol, Musúlman ókkol dái aái zagói, é sulor mazé kintu Bangladecór mazé ítararé esep nogoittólla ken nogoittó. Toi ítararé wafes duñrai dito. Ar kissú manúic kintu rifuzi boniyóre táai zaitoi. Toi Arkanor mazé añára Ruáinggattú honó dhokument nuaccíl dé no. Añára Ruáinggattú dhokument accíl, añára Ruáinggar dhokument Bormár hókumote kintu dudhoilla pelain loiyóre loi félaiyé. Zeén néki kissú kissú dhokument onoráre hoiyí fán, cída cáda zodi manúic dekér dóile, zeén tará hotá hoói nazane, zeén tará mati nazane, ítarattú zodi dhokument táke dóile ítarattú dhokument loi félaito. Ar zeén taráttu hókumotór ham accíl, yáni government employee, zeén néki mastor, fulic, militeri, iín zodi Ruáingga dóile ítarattú dhokument loi nofaittó. Tóile akír eén goitté eén goitté Ruáinggar bútore kintu boóut dhoilla zulúm ówa cúru óiye. Ruáingga boóut dhoilla torika motafek bák ói gílgói. Onoráre hoiyí fán kissú ziyólor mazé gílgói dhokument dahái nofaré hísafe, zeén tará abas tuillé ítara ziyólot góilloi, zeén tará bordac gorí nofaré ítara Bangladecór mazé aái gílgói, ar zeén tará Bangladecót tóori nofaré, Bangladecór hókumote nógosér ar ítara kintu Arkanor mazé wafes gílgói. Toi é operecon íba kintu am operecon no. É operecon íbar mazé yó kintu ódde añárar Arkanor boóut maa bóinain ókkole kintu izzot áraiyé. Boóut gór bari ódde fura giyé, boóut maincé kintu zulúm háiye. Toi akír e plan yián loiyóre zettót ham gorí nofarér, e plan yián motafek zettót hár uggúa Ruáingga Bangali noboner, Bangali hoiyóre namor thaithel di nofarér, Ruáinggare decóttu duñrai di nofarér. Yárfore Jenerel Ne Win-e ar uggúa plan gorá cúru goijjé. 1982-r konstitiyucon, 1982-r kanun bainné dé Jenerel Ne Win-e arekkán torika motafek ódde Ruáinggar uore target goríbolla bóliyóre, Musúlmanor uore target goríbolla bóliyóre. Zeén néki ze uggúa 1982-r mazé Jenerel Ne Win-e kanun banaiyé, é kanun íbar mazé ekkán hotá asé dé ki, Bormár mazé, Arkanor mazé zodi honó uggúa Musúlmane nizoré nize aññí decítta hoiyóre zodi dawa gorí farir dóile, íbattú 1824-or agor dhokument dahá foribó. 1824-or age kintu Bormár mazé Briticor hókumot nuaccíl. 1824-or fore éna Bormár mazé Briticor hókumot accíl dé. Tóile Jenerel Ne Win-or hókumote báippe dé ki, 1824-or fore ze sulor mazé kintu Bormár mazé Briticor hókumot aái giyói, yá kintu becbák dhokument Britic empayar loiyóre sain goré dé éilla dhokument aái gílgói hontaráttu, Ruáingga ókkolóttu, Musúlman ókkolóttu. Yíanor fore ze hodún furan dhokument asé, íinoré Ruáingga ókkolé, Musúlman ókkolé nakodori goríyoré lussán gorí félaiyé dé yían deikké. Tóile yíanttú lóti ítara báippe dé ki, añára zodi ehón Ruáingga ókkolóre, Musúlman ókkolóre zodi target gorí dóile, ítara thuthuли dhokument dahái nofaribó. Tóile yárfore 1982-r kanun íbaye ki hoór? Bormár mazé zodi honó uggúa Musúlmane zodi decítta zodi saát dóile, necenaliti yátoba sitizensip zodi íbaye saát dóile, íbattú ki dahá foribó? 1824-or agor dhokument dahá foribó. Yáni Britic empayaror amólor agor dhokument. But yiáno sóiyi, añárar kintu becbák Ruáingga ókkolé, Musúlman maa bóinain ókkolé kintu dhokument árai félaiyé. Kiyá? 1826, 1824 zobana ibá kintu bodda uggúa andári zobana. Zobana ibár mazé añárar Bormár mazé theknoloji honó nuaccíl. Hár uggúa maincé kintu fothú namaittó. Hár uggúa maincé kintu fothúre zoma norakító, bodda ekkán guná hoiyóre. Ziyánor zoriya kintu añára boóut dhokument los gorí félaiyí. Mogor añára zobana íbar mazé ekkán jinícoré nobafí dé ki, Isalamor mazé kintu góno fothú maron córiyoti izazot nái. Mogor ze jiníc dhokument, ze jiníc dorhari lage, ze jiníc hazot lage, é jiníc kintu Isalamor mazé farmícon asé. É fothú kintu Isalamor mazé rakí fare. Mogor añára iín nobuzí. Añára becbák maincé ki goijjí, hodúnottú de dhokument accíl, ar hodúne bola zuri nizor fothú ókkolóre iínor zoriya jáhannomot zoliyúm bóli hoiyóre fura di félaitó. Yíanor fisé kintu diyá rizen asé. Ek dhoilla sailé kintu bála bafa, ar ek dhoilla sailé kintu ehón hísthori sair motafek añárálla bodda ekkán lussán óiye. Kiyá? Añára uán buzí nofarídde. Yían añára dhokumentolla bóliyoré fothú rakídde. Oinno kissúlla noó. Yían decór ekkán kanun, dhokumentoré seif goríyoré rakón. Ze jiníccánoré kintu Jenerel Ne Win-e dekíyoré yá bodda ekkán fáida tuillé dé. Ziyánor zoriya kintu ítararé ki diya cúru dóijje? Nizor ze hodún orijinal kaáth accíl íin loiyóre dóla ze hodún wáith kaáth asé, yayi kaáth, íin diya cúru dóijje.